Team chairman, team chairman. Yeah. Nintwara omugisha ogu muhango okulaunchinga team chairman MK project kandi ndikujweka omukyara murungi ogwo orikwera, ekirikumanyisa ngu eki turimu n'ekishemeire kandi ekirikwera. Mbwenu nyabo, ohurire engiri nk'oku Yesu yaatugambire ya MK kandi ekwateyo ahabwa Ruhanga n'eihanga ryangye. Okay, thank you so much, my friend who's watching us on Mukiga TV. You are doing us good, good. My name is DJ Nelson, of course. Mukiga TV, tuba tukuleetera amakuru agakwata abasebirite, amakuru nagakwata nshoga y'omuntu wa butosha. Wewe munonga okono subscribing buzima zima mutuha amani. Ba subscribers okusini bija bingi munonga. Really appreciate you. Mwebare nnyo, mwebare da. Bagana bafa batwara mu mawanga agatari gamu na gamu, tweyanziza nnyo, tweyanzege okwogera Mukiga TV. Mukiga TV, it is online channel y'abantu boona. We don't kugira ngu oba n'Abaganda, Abanyankore boona, wapi, nitureeta buri kimwe kyona. So nahabwekyo murekuba mutukunda kandi tubareetera politics, tubareetera entertainment. Olunaku ruriza nzaba tugamba, is it politics? What is it? It is about politics and development. Oh, politics and development kabisa. I'm glad to have Mr Gerard, kandi buzima zima gumpano wa team MK ntuna twayanjura amazina genoha mu team MK nakora nko ejo ngetambule maridadi sana. Yongere guma Mukiga TV, mwana wa mama, twakwakira. Wowe bari munonga Mukiga. Ekyo kubanza kyabyora nashemererwa munonga okureba. Ese Amazina ganye nibanyetaga aba Gerard. Yes, kandi nye ntwire nintambuza ekintu kya team chairman MK project ekikukora omurimo gw'amaani munonga. Nikihereza, first of all, nikihereza Abanya-Uganda boona omuringo gwona, nk'oku bari nikibakunganya, kibashomese entunguka na talents z'eminyeto ezitukukiza kugira ngu tuyeyo. Erizoba twatekinga another history omu politics za Uganda. Erizoba wanoreba abagenyi b'ekitinisa aha bebembirwa RDC, the mayor, twahenda record omu kulaunchinga structures officially za team chairman MK project omuri Mbarara City. Eki tutambwira ama districts 15 aya 13, eriza twayongeraho south na north ga 15, kandi ntekateka ngu ihanga ryona ni very happy and very excited abokuba turi omu murembe musa. Turi omu kugarukana, turi omu kukungana aba bari omu oppositions, aba bari omu bibiina ebindi, kugira ngu hatiya twehireyo nk'eminyeto okuleeta ekintu ekisa omu maisho omu turarabira omu mindset change, kandi team chairman MK project era tuguidinga nk'oku tura moving n'ekintu ekyo mpo munonga. Ate ekitwatongoza olunaku rw'erizooba, omunyayuganda nanda kumanya nikyo kiiha, nikimanyisa ki, nikimuyamba ki? Ekyokubanza nikiza kuyamba number one. Nikyo kiiha. Eki twalaunchinga erizooba, nakugambira, twalaunchinga obukiiko obw'okumobilizinga projects za chairman MK project aha rurengo rwa LC3, LC2, LC1 na LC4. Kandi abantu bona baraba fully represented. Abantu nibaruga za Nyakayojo, nibaruga za Owitokwe, za Kicwamba, nareba nibaruga za everywhere. Ekyashemeza munonga, bona baba bari well represented. Konka ekikukizayo munonga nokureba vigour, vibe y'abantu bona babijwiremu ya team chairman MK project omu storm ako ndembo. Nimukimanya ekintu ky'endembo nikyo ekintu kijwire rukundo, kijwire obunuzi. Kandi obunuzi nabupimira aha, kandi nteekateeka ngu mindset change ei turaza kushoborora abantu abo twaza kushuma aha byaro aba, obwo obukiiko obu bwaza kuzamu kuza kutuseringira brand ya MK, nituza kumuvinga tuhike n'obusinge, abantu bashemererwe. Kandi abantu, I'm telling you, bari very excited abokuba bari kusettinga another history omu Uganda. Ate mwami Gerard, team MK na team chairman, ate entanisi aho mpaho eri nkaha mpaho? MK project ekatandikwa MK himself, General Muhoozi Kainerugaba. Konka chairman niwe aragyebembera. Haza chairman ni Toyota Kaguta Michael, Michael. ori uncle weye. So nico toya ngu ni team chairman MK project. Ekyamanyisa ngu aragyebembera omu Uganda yona, national wide, ni uncle weye, ahabw'enshonga yo kugira ngu ni project eri very sensitive, kandi project y'Abanyarwanda bona barakunda, konka eretaga kubanza twagishoronza, tukagitereza, then twama tukajanjura Abanya-Uganda, hati bakatandikiraho mpo. So nico twaze ngu reka twaze tugitware mpora mpora, abantu bashomese mind change. Team MK project harimo ebinuzire biha, harimo obwoki, harimo amahuri, harimo buri kantu kona, harimo everything, so that hagati aho abantu batandika kugikiriza, tukibarekurure. Hati namwe nuko zatwarekuraho kake Abanyambarasite, twabarekurura project hati nimwe mwaza kugitambuza Twava cyane. kugifuna titu twagitunga musi. Eky'okubanza kya byona, for example, kutandika na hati noza kuba nora activities ezaza kwija. Skilling, we are going to start recruiting abantu, tubatwara skilling, twaza kutandika kuronda ku identifyinga abeshongozi, artists, tutandike tuba supportinge, twaza kutandika ku movinga kuronda abateezi b'omupiira, abashambi. Abashambi nomanya hati ekintu ky'esente n'ekintu kikuru munonga, nibaronda esente omu kuteera omupiira kandi itwe tube nituteerera ebyo kugira ngu okore exercise, okore for fun. No, this time we want to put it at the level of money, at the level of revenue. Twine abazaani baingi ababaire baratira kunanka kwirukanga. Hati abirukira nitubareebera mu Northern, tubareebere nkahi, but we are going to centralize. Ogwo omuzaani nawe tumwiheyo, weena oine ekitone, oba n'okweshongora, oba n'okwiruka, oba n'okuteera omupiira, abo boona nitwenda tubiiheyo. Kwonka nituza kubiihayo omu kubarundaana. Kandi tokaihayo omuzaani ou okamuteka on the board, okamworeka eky'okukora, okahindura mindset okagira ngu yes, we must move with another. Otatairemu ekintu ky'okukunganya abanya-Uganda. Hatarimu okushoroora, hatarimu okwiha omu nganda, hatarimu ngu oshomire ebitabo biringana ki. No. Eihanga ni Uganda kandi twena nitwega kushemerererwamu tukaba hamwe, tukaba hamwe. Kabisa. Hati Omwami Gerald, hariho enshonga ya bamwe n'aba FDC, abamwe n'aba ki. Tiimu chairman egi mpaha yo neeba neebakiira boona nanga? Tiimu chairman omuringo ogu aijire aha number one guri very unique. First of all let me just give you the ideology of team chairman. We are using all the colours. Ezi colour zoona ezi orikureeba tujwaire, colour ezi orareeba orajwara so long as eri team chairman MK project, egyo colour nitugyakiira. Egi ni time y'okureeba ngu ogwo weena owaabaire naagira ngu anyigirwe, ngu ogwo manya ngu bakamuribata, ngu omu NRM structures, manya ngu baamukungaanya tiya tiyarabaho akaba nayenda kuba chairman OC3, akaba nayenda, egi niyo time yaawe y'okurugayo okajoininga team chairman. Colours. Noreeba hati nyowe njwaire red, njwaire black, njwaire white, njwaire colours zoona nituzihagira because nomanya omu karuru akahweire okaba oshangaga omuntu nagira ngu nyowe tindijwara colour egi ekantama tinkugikunda. Hati tukureteire buri colour yoona so long as oineho brand team chairman MK project noza kujwara ka colour kaawe oije tusanyuke naiwe tushemererwe naiwe omu ihanga ryaitu. Nobu twaba twine ebizibu bingi munonga omu ihanga omu pa kwonka niinyenda mukimanye ngu it is your what? It is your country, esolution y'okugironda niinye naiwe tariho ondiijo muntu oraaza kwija kukiza Uganda aha, niitwe abanya Uganda kandi especially okurabira omuri ba youth. Kwonka omuri ebyo byona what are we trying to push? Nitupushinga ki? Nitureeta oha ogwo mpaho? Niki ekiriho kuza omu maisho eki mutakugamba? Eki tutakugamba number one niinyenda mbanze mbagambire ngu ahu twahika, ahu twahika Nitugyendera omu ntunguuka, kwonka entunguuka egyo nayo neeteekwa kuba eine abeebembezi. Abeebembezi abo nituteekwa kuba identifyinga. Bishi abeebembezi aba nitubaasa kutandika kubahika ryari? Nitubaasa kubakungaanya tubareebemu ekiconco? So eihanga ryona erikubaho niriteekwa kuba ryine ekigyendererwa kandi kiine cadres kandi kiine stages. So mbwenu stage ei waahikaho waaba waaba nooyenda nkikugambire. MK project niki? Nakikugambira. Ekyakabiri, omu akawairo kaitu ka MK project twinemu okureeba ngu twagira abeebembezi barabire omu mateeka marungi hatariho ekizibu kyona. Na n'egyo omu kukungaanya ba youths baitu abanya Uganda boona, ako akawairo nako tukainemu. Okugira ngu twaba twagizire abeebembezi, tugume turonde abeebembezi barabire omu mateeka marungi kandi abarikuteekaho enshuransa n'entunguuka. Nakyo tukiinemu twaba nitushomesa ahabw'okuba entunguuka tekaagiya aha development. Politics tokazidivertinga n'okuruga ki? Aha development. So politics nayo ni one of the engines eziramuvinga country egi kuza omu maisho. So team chairman MK project twinemu eki beeta ngu ni a peaceful democratic transition. Peaceful democratic transition. Transition. Abanya Uganda batwire nibateera omuranga ngu beitu shibwe hatiiya ngu eihanga eri hati ngu mbwenu nka Museveni yoba atariho ngu hati nihabaasa kwijaho. Hati eki mutakareebire niki? We are on another stage. I'm telling these people that we are setting another history. This is another history. History kandi yaba ata? We are setting another history. How? Today we are launching Team Chairman MK project. Period. Oh, kabisa webale munywani wangye kutureeba Mukiga TV. My name is DJ Nelson. Ayongere subscribing, commenting, liking kandi of course stories eza MK nozireeba tushangye kuba nizikureetera okureeba ngu abanya Uganda mwaza aha muramwa ogwe nyini nyini kugira ngu twapromotinga MK ekintu kyatambura maridadi sana. MC Folo niwe ari aha kamera kandi twine Gerald ogu mpani chairman ya team Agaba, Western Region. Western Region. So. Ebikusingaho byona nituba nitwongyera kuba nitubiganiiraho. Kwonka nashemererwa munonga really, thanks for supporting team chairman MK project. Amiina sebo. Noreeba hatiiya nibyo ndikugamba, egi technology omuntu nabaasa butategyereza ngu it is another era. So nikyo ndikugira ngu we are setting another history because we must move. Hati nka Mukiga ezi eki orikukora hariho otakakyetegyereize but you are giving really this country a very big step. Amiina. You are you really you are promoting us, we cannot take it for granted at one time niiwe oryashanga wayehangurira omudaara nk'abantu ababaire nibamurunkinga team chairman MK Amiina, project. amiina. Otherwise I'm so grateful Kabisa. to meet you once again. Nokora eky'amaani buzimazima kandi speeches of course zaaba ziri nyingi munonga. Meeya w'orurembo rwa Mbarara Robert Mugabi Kakyebezi aha mukoro ogu mpaha yaaba ariho. Nyine kutwara direct aha mukoro henyini nyini. Okubakiira omu mbuga eza Mbarara City ahabwa purojekiti ya Team Chairman MK kandi okushutamira kimwe aha. Niinyenda kubamanyisa ngu itwe nka City eki turiyo nitukora tutakibarira omuntu omwe. Obundi kikisiisikara mukaihamu omuntu omwe ngu niwe yaakiita, mumanye ngu twena nituba twakiita kumwe. Kandi kyabonera tutakibarira omuntu omwe ngu niwe akikozire wenka, twena nitwija kuba tukikozire kumwe. Eki ndikugambira eki nimbashaba teamwork. Teamwork, teamwork, teamwork in whatever we are doing. Tihariho oku porojekiti egi erikwija kukwatayo twaba nituryana ahabw'okuba waashanga ogu naatoora akaburangira ondiijo ayorekyereire ogwa Rwenturagara, ondiijo ari Kicwamba Kambaba, obe noomanya ngu hariho purobulemu ei barikweta ekizibu. So niinyenda ngu tugire team work, of course nk'abantu abarikuba batwire hamwe nituteekwa kugiramu ebiginja kwonka tutakateera ebiginja eby'okuhenda amaguru kuza owa Rutamaguzi. Tugume tuhaburane tugire ngu ngaaha Iwanda kuza aha rubaju reka tugarukye aha line n'egi. That's when we shall be successful. Obwahwire ningira twasya nk'emirundi ebiri eshatu turikumiitinga nk'eshatu ebiri. Hariho obu twaronkinga aha ki aha kibira twagira orundi rukiiko Lake View orwo rukaba rurimu chairman wenyine Omwami Michael Toyota ekintu kyakwata. Tukaba nitupreparingira emizaano, emipiira, okuvuga emotoka, okufukaana hamwe nana ebindi. Nk'oku chairman ogwo yabigamba, kugira ngu hati egi porojekiti teyorekyereire kyonka eky'okugira ngu ni kiriya, aa, kwonka harimu ekintu kihango ky'okukwatiraho abantu aha skills. Kandi kiriya nakyo mwakimanya murekye kwegyeza mutyo. Wakimanya? Ekyo ekyo. Ekyo ekyo kyenyini. Egyo niyo nshonga egyo. Niyo egyo. Na yaaba mipiira n'emipiira, na yaaba ki niyo, kwonka enshonga nkuru niyo egyo. Naahurira tashobya noogira ngu team chairman, team chairman. Team chairman, team chairman. Ohembe, ohembe, ohembe. Kahurire nikaako aku naaba nagamba. So hati egyo niyo nshonga. Okurabira omu mizaano, okurabira omu kureeta youth kubiinvorovinga ahabw'okuba obumwe n'obumwe ba youth baguma bari nk'okwo kwonka this time nibo bari ahagati y'ekintu. Hurira akagamba aku yaagamba smooth transition. Yeah. Kandi ka mwakyegambira. So hati egyo niyo nshonga. Hati itwe nka Mbarara City eki naakubaire ninshaba itwe abari aha, nkaabaire niinyenda ngu za cities ezindi. Zibe niitwe zaaguma nizireeberaho. Kirekye kuba eky'okushanga ngu itwe niitwe turikuza ahari bariya kureeba Jinja yaakora ki, obwo ekora gye etukiza ki. Itwe tugire amate n'obwoki. Twine amagyezi kandi nitwahura. Ahabw'enki bariya barikubaasa kukora ekintu reero itwe ngu niitwe twaremerwa? Mbarara should be number one and others should follow. Nambwenu ku kyakubaire nikibaasika ekabe number one egaruke mbwenu bariya baba nka za namba ya munaana mbwenu egyo emyanya yoona ebe eri Mbarara, Mbarara City, Mbarara City, Mbarara City. Hati ekyo nikyo ndikwenda. Imwe abaaza aha bukiiko harimu ebintu nka bishatu ebikira kureeta akavuyo. One, Sente. Sente. Obu oreeba ebintu nibitabanguka, tihariho kindi. Sente. Naakugambira ekireeta omuvuyo, sente, ngu n'eby'embagana. Mbwenu naaniinyenda ngu eby'embagana bitakaatwitira purojekiti. Let us be as transparent as we can. Akasente ka kari aka facilitation y'okugurira abantu akacupa k'amaizi reka banywe amaizi. Kaba katariho tikariho. Tinkiine tegira ki? Teita buzaare. Tutakarwana nka Rweretana na Nkogwa hari n'oha abaarwaniire omu baasi? Na Rutahwire. So naniinyenda ngu omu bi turaabe nitukora twebembeze team chairman project as our first priority then the rest money, what, positions, ABCD bababa ebyo byije bikuratiireho kwonka ekihango n'ekya MK General Muhoozi Kainerugaba. Tukaza Ntebe itwe abaatungire omugisha baagira ente mukakira ekyabaire Ntebe. Ai bamba, ai bamba, ai bamba, ai bamba, ai bamba, ai bamba, ekintu kyakwatsireyo. Aba Busoga bakaba bari aho kyahweire. Team chairman, team chairman. Team chairman, team chairman. Ra. Ra. Abarikuruga omu Northern Uganda kandi bo baine na rukundo erikukirayo. Aba Northern Uganda nohurira bateera akaari ngu itwe tugira eminwa y'okuteera akaari nambwenu ekarabyamu aha hi he so ebyo ebyo nabyo nibyongyera muraaro ndikuhendera ahabw'okuba eizooba eizooba eri tiryangye n'eryanyu. Yesu akatsiga abeegyesibwa 12, kwonka engiri eri omu nsi yoona. Hati Muhoozi n'omuntu omwe abarikuza kutwara engiri eya Muhoozi naitwe. Oraarugye aha, emikutu ya WhatsApp ei ndikureeba, mbaire naareebire omwe kandi nimweteera, omwe nimuhandiika nyowe ninguma omu Mukama orindeeba. Mpunama. Mbwenu reka hati turekye kwegambuura. Enyina emwe tizegambuura, ku bashobezana beetana mpora mpora baza omu ishaazi. Haza mukiza omu ishaazi ebintu bigororoka. Hati eki ekya tiimu chairman tutakitamu ebya Kakyebezi na n'oriya, aa Kakyebezi is out. Team chairman first. Iwe ku oriho otenda Kakyebezi riga ahari Kakyebezi, yoyangana nabo. Mbwenu hati ogu hari iwe iwe ninko. Ogu ku ariho nankiza eibondo, mbwenu nakyo nkimwangire? Nanye nimukiza ekibunu. You see? So naniinyenda ngu ebyo hati aha mikutu tuporomotinge ekintu, tugume nituhandiika ebintu ebiri positive. Na munonga ebikwataine na porojekiti egi. Emizaano tekiri nk'oku kyabaire kiri akare, kuzaana just for the fun of it na n'okugira amagara marungi kwonka hati n'entaasya. Waakureeba bamwe aha banya-Uganda abakukizayo sente na n'omunsi yoona n'abantu abari omu by'emizaano. Nk'emipiira etankyenyi omwaza eya Purimia baingi abagirimu nibataasya sente nyingi nyingi munonga kugira ngu eminyeeto yaitu tugihabuure eruge omu bintu ebitakubayamba ahi bakuteeka obwo obwire bwingi n'amaani maingi. Barugeyo babidivertinge babiteeke kunu ahari enkurakurana. Ekindi, omu issue y'eminyeeto harimu mindset change. Mindset change n'okugyezaho kubahabuura. Noreeba opposition, especially nka NUP, obwo yaija omu karuuru akahweire, bakabacapitalizingaho bakubabiiha, bakubariisa engira etahikire. NRM nka party rwangisiriza nka gavumenti eri omu bwebembezi teine kizibu. Namwe aha bizibu ebi twine nk'eihanga ti bya Uganda twenka, n'eby'ensi yoona. Wareeba nk'ebeeyi y'amajuta ti kizibu kya Uganda yonka. Then ekyakashatu, nangwa bingi ekitukwatiise omu babiro, n'eky'eby'obwebembezi. Pillar number 3, to systematically influence a peaceful transfer of power. Kwonka kwokuza buri project neeba eine engyendererwaho, short term, medium term and long term objectives. Pillar number 3 is among the long term objectives. So itwe nkaitwe oku turi aha, twine amatsiko g'okugira twine kwerwanaho, ekirungi eki twafunire tutakifeerwa, twinfluencinge eby'obwebembezi omu ihanga eri omu burungi n'omu busingye, kwakubaho empinduka ebeho eri nungi kandi erikusigara neekora ki, netufavouringa twena nk'Abanyayuganda. Ahabw'obwire, naninshaba mungikirize nkome aho. Ebindi nitwija kweyongyera, tuza kuguma nitwongyeraho omu biganiro byaitu. Team chairman, team chairman. Yeah.